Hacer la fogatita, está preparándose la fogata, que eso va a tardar como un rato para que aprenda, ¿no? Ya aprendí. Van a confundir con el coche. Está el guitarrista. Oye, ¿tu batería trae la tarola? ¿La tienes ahí, no? No, ¿para qué? ¿La llevaste la tarola? ¿Ya la llevó Nomás está la pura tarola sola. ¿Toda la tarola para traerla aquí, pues? Si dice que vas a hacer ritmo ahorita, joder. Pero las baquetas no las traigo. No necesitas baqueta, está acá. ¿Y la baqueta, pues? Se fue a mi pum. Ahumado vamos a terminar todas aquí. Está muy tacaño con sus dos. Está muy tacaño con sus dos. Oye, así se van los moscos. Ándale. No, yo soy tú eres el tocador, yo soy el camarógrafo. Yo soy el camarógrafo.